So if you are someone जिसे कॉलेज में माइक्रोसॉफ्ट आता है या माइक्रोसॉफ्ट आने वाला है फॉर कॉलेज प्लेसमेंट एंड इट कम्स फॉर द रोल ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, इन दिस वीडियो you will know what to expect once you become a project manager at Microsoft. So hi everyone, welcome or welcome back. In case you're here for the first time, let me give a quick introduction. My name is Anuja Advityam. I am currently working at Microsoft as a project manager and it's been more than a year यहाँ पे as a project manager, and I also got placed right after college. So in this video, I'm going to be talking about what to expect if you become a project manager at Microsoft. You know, the reality of being a project manager at Microsoft. And I'm not going to be sharing the tips and tricks that got me here. Uski ek different or separate video. If you want, you can check that out. But for now, let's start with the video. Very first perk of being a project manager at Microsoft is that you have a very nice work-life balance. Now, if I say that out loud, it doesn't mean कि ऐसा एक भी दिन नहीं होता where I do not have to go or somebody does not have to go out of their line to work. But it's just that having a work-life balance and being a project manager goes hand in hand here at Microsoft. मेरे को 1 साल से ज़्यादा हो गया है काम करते हुए एंड बहुत कम दिन ऐसे हुए हैं जहाँ पे मेरे को अपने लॉग आउट टाइम के बाद लॉग इन करके कुछ करना हो. अनटिल अनलेस इट्स लाइक द एंड ऑफ द डे में इट नीड्स माई अटेंशन. ऐसा बहुत कम हुआ है कि 7 बजे के बाद मेरे को काम करना हो. सो दैट्स वन थिंग दैट यू कैन एक्सपेक्ट once you become a project manager at Microsoft. Another thing is that balancing multiple projects at the same time, and you should know किस task को कब और कैसे prioritize करना है. This is very important. You all know कि if you are a project manager, you have to multitask. You will be in a meeting, working on something else, listening to the person, and probably also replying to an email. So that is something you have to be very good at, and you also become good at it. But one thing that is very important is that you should know how to prioritize your task, क्योंकि आप एक प्रोजेक्ट पे काम नहीं करते हो. I mean there was a phase in our life जहाँ पे हम लोग एक साथ 25 प्रोजेक्ट्स पे या शायद उस 25 एक्टिव प्रोजेक्ट्स और जो अलग से क्लोज हो रहा है और होल्ड हो रहा है वो अलग था. सो वो भी फेज था जहाँ पे हम लोग काम कर रहे थे. एंड इट्स जस्ट दैट you start prioritizing things the way it needs to be prioritized. Now, one thing that you can also expect once you become a project manager, I think anywhere, not just Microsoft, is that you have to be really good. You have to be really good at communication, because you'll have to manage the stakeholders, the customers. You also have to manage the area manager and also your manager. So communication skills बहुत ज़्यादा ही important रहता है. That is something that you can work on right after you get placed or since the beginning of your college, but it is something that also plays a very very important role. ना हमारे दिमाग में एक बहुत ही वेग इमेज था कि हम लोग जब माइक्रोसॉफ्ट घुसेंगे एज अ प्रोजेक्ट मैनेजर, हम लोग ऐसे कस्टमर को डील करना होगा, हम लोग ऐसे बड़े बड़े मीटिंग्स में जाना होगा और दिन भर ऐसे काम करते रहना होगा. वाइल दैट डज हैपन and it will happen for you, it will happen for me, it has happened for me, but it's just that right when you enter, right after college, you are more into like an associate role पे आप होते हो. आप तुरंत customer facing projects पे काम नहीं करते हो. It takes some time for you and I think it is working out in a really nice way, क्योंकि तुरंत अगर आपको एक बहुत बड़े से प्रोजेक्ट में जहाँ पे आपको कस्टमर से डील करना है, और कस्टमर से डील करना बिल्कुल आसान बात नहीं होता, आपको अपने एरिया मैनेजर को भी रिपोर्ट करना है, आपको अपने मैनेजर को भी सब कुछ बताना है, देन आई थिंक इट गेट्स रियली ओवरवेलमिंग. बिकॉज लेट्स फेस इट, हमारे केस में तो ऐसा था कि हम लोग बीटेक बैकग्राउंड से और हम लोग मैनेजमेंट रोल में आ गए. सो वी डिड नॉट रियली स्टडी दैट. So that is another story. So right after you get to this role, you do need some kind of preparation, you do need some kind of skills to like manage customer facing engagement, which happens after a certain period of time. जब आपका थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाता है आपको सपोर्ट करते करते अपने एरिया CPM को, एंड आई विल एक्सप्लेन एरिया CPM हम किसको बोल रहे हैं, तो फिर आपको एक कस्टमर फेसिंग एंगेजमेंट भी दिया जाता है. एंड इफ यू आर लकी, आपको शायद 6 महीने में मिल जाए, 1 साल में मिल जाए, बट इट जस्ट डिपेंड्स ऑन हाउ मच यू आर एक्सेलिंग इन योर रोल. Now, area CPM is someone who we work with in the same project. So I am aligned to Western Europe. I think I've mentioned that before. So Western Europe, Netherlands. तो मेरे को उस रीजन के प्रोजेक्ट्स मिलते हैं. I am working from India. I'm working on that project. और एक इंसान होता है जिसको हम लोग एरिया CPM बोलते हैं, वो वेस्टर्न यूरोप से काम करते हैं और वो कस्टमर से डील करते हैं, एंड देन टुगेदर वी मैनेज द प्रोजेक्ट. सो एरिया CPM वो होता है जो एक्चुअली कस्टमर से इंटरैक्ट करता है, सब कुछ नेगोशिएट करता है, डील फाइनल करता है और ये सब करता है. नाउ once you are into the role and you are comfortable enough, they start involving you in the customer call, in customer email, customer everything. But शुरू में the area CPM also takes some time because they know कि आप कॉलेज से आए हो, तो they also take their sweet time to introduce you to all of this. But that happens इसी तरह से.
Now, the beauty of being a project manager at Microsoft is that my life is very much away from technical skills. ऐसा नहीं कि टेक्नोलॉजी से दूर हो गए हैं, बट डे टू डे लाइफ में मेरे को वो सब कोडिंग नहीं करना पड़ता, बिल्कुल भी नहीं करना पड़ता. To get into the role, I was definitely asked technical questions and I definitely had a technical round, but honestly speaking मेरे डे टू डे लाइफ में मेरे को टेक कोडिंग नहीं करना पड़ता. But I will also say कि you still have to keep up with technology. Like, I do not have to code, but I have to keep up with the AI, generative AI. अभी Copilot का इतना ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है, so I have to be updated. मेरा अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो और आप उसके प्रोडक्ट के बारे में नहीं जानते हो, then that's a shame on you. So even though I do not code as such, but I am still learning every day, and you still have to learn every day to keep up with the trend that is going on. So yeah, that is one of the biggest perks being a project manager. I am very much away from coding and I love it, to be honest. And I think I mentioned it before, but if you are here as a project manager, you always have to learn. Be it technical skills, it's your choice. And you have to keep learning soft skills. बहुत ज़्यादा focus किया जा रहा है from this year on your technical skills. You have to keep learning because the more you grow, the difficult your project scenario will be, and the difficult your project scenario is, the difficult your customer will be. And just customer नहीं, आपके within team भी आपको communicate करना पड़ता है. So there are multiple things जिसके लिए communication बहुत important होता है, and it's not this kind of communication, it's more than that. I think I mentioned it in my video where I've talked about how my interview process were like. जो questions, scenario based questions में से मेरे interview में पूछा गया था, वो अब real life में मेरे साथ होता है on a daily basis. So उस तरह के communication skills, उस तरह के diplomatic answer, उस तरह के situations को handle करना, वो आना भी बहुत ज़्यादा important है, and expect that will happen once you get into the project management role. Now, the one thing that I kind of dislike about being a project manager is that my job is very much dependent on others. As a project manager, if I have to approve all the hours before 12 today, I have to really chase everyone, every resource कि हाँ भाई lock कर दो hours. And ये तो बहुत ही basic example है. मेरे को अगर कुछ information चाहिए, मेरे को कुछ भी ऐसा बेसिक चीज़ चाहिए होता है, करवाना होता है, अगर मेरे को कस्टमर कोई रिक्वायरमेंट दिया और वो मेरे को अपने टीम में पास करके बताना है, सो आई एम वेरी मच डिपेंडेंट. बीइंग अ प्रोजेक्ट मैनेजर हैज मेड मी रियलाइज कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में डिपेंडेंसी और चेज करना लोगों को इज़ लाइक गोज हैंड इन हैंड. वो चीज़ एक ऐसी चीज़ है जो कि मेरे को बहुत मज़ा नहीं आता, क्योंकि I can finish my work by 6, but I still have to be there because others are still logging their hour and I have to log that. और हम बार बार ये एग्जाम्पल इसलिए दे रहे हैं कि सबसे नाइव एग्जाम्पल है about the dependency. This dependency is on a very greater field than what I'm just talking about, but I hope you get an idea कि चीज़ और dependency कितना ज़्यादा बड़ा रोल प्ले करता है in the role of a project manager. So these are the things that you can expect once you become a project manager at Microsoft, and I hope this video helped you in some way or the other. And that is it for this video. I will see you guys soon. Till then, take care and bye.